Tha e air a bhith furasta dhuinn an gnìomhachas a tha seo air sgàth na clàran a bha an duine agam air a chruthachadh mus do thòisich sinn air a' ghnìomhachas a tha seo. Cha chan mi gur e gnìomhachas a bhiodh ann a bhiodh furasta a dhèanamh às a seo mura biodh sin, air sgàth aig an àm dh'fheumadh tu a dhol a Dhùn Èideann airson faighinn gu na stuth a bha sin. Ach an-diugh tha e nas fhasa bhon tha an eadar-lìon agad agus tha dòighean ann, tha e tòrr nas fhasa faighinn grèim air na clàran. Ach bha aon rud mòr aigesan, 's e Mìcheal Aris a bha an dèidh sa chruinneachadh, nuair a thàinig e suas dha na h-eileanan an toiseach, cha robh buntanas aige ri na h-eileanan, thàinig e suas an seo, coimhearsnachd gu math eadar-dhealaichte agus chuir e uabhas air na bha de Mhìcheal Aris timcheall an eachdraidh a bh' aig daoine agus nan ceann, agus thòisich e ga sgrìobhadh. Agus chunnaic e gu math tràth 's gur e rud gu luachmhor a bh' ann. Agus 's ann bhon a sin a dh'fhàs na clàran a th' againn an-diugh, agus chuir e riutha fo na clàran sgrìobhte. Mura biodh sin, cha bhiodh e furasta, cha bhiodh e furasta idir. Tha sinn an-dràsta air sgrìobhadh module airson Oilthigh na Gàidhealtachd 's nan Eilean air sloinntearachd, far am bi cothrom aig oileanaich, tha mi a' smaoineachadh dìreach air a dh'fhosglas na colaistean às dèidh na làithean-saora, gum bi cothrom aca cùrsa a tha seo a dhèanamh. Agus tha sin air a bhith gu math inntinneach, tha dà mhodule ann mu dheidhinn sloinntearachd às na h-eileanan agus às a' Ghàidhealtachd. Sgrìobh Bill iad ann am Beurla agus chuir mise ann an Gàidhlig iad, 's bidh iad air an toirt seachad ann am Beurla no ann an Gàidhlig. Agus 's e dòigh ùr a bha sin dhuinne a bhith ag obrachadh agus bha e math, bha e dìreach, feumaidh tu smaoineachadh ann an dòigh eadar-dhealaichte airson rud a tha a' dol a-mach tron eadar-lìon ri, 's dòcha rud a tha òraid a tha thu a' toirt seachad do dh'oileanaich, is e, tha e gu math eadar-dhealaichte. Agus feumaidh tu cuimhneachadh gu bheil e a' dol a leantainn bho bhliadhna gu bliadhna, 's a bheil a' chùis gu bhith maireannach. Agus sa thuilleadh air sin, tha sinn a' cur an-dràsta làrach-lìn ùr an sàs airson tòiseachadh a' creic na clàran a th' againn an seo air an eadar-lìon, agus tha sinn fèir air a' chiad phàirt dhen airgead fhaighinn airson sin bho Chomunn na Gàidhlig. Agus tòisichidh sinn a' cur air an toiseach fiosrachadh mu dheidhinn eilthireachd, agus tha sinn a' crìochnachadh pròiseact a bh' againn airson trì bliadhna air eilthireachd, far na chruinnich sinn stuth air 22,000 duine a dh'fhalbh às na h-eileanan. Agus tha an t-uabhas fiosrachadh ann an sin. Agus cuiridh sinn sin air an eadar-lìon, 's bidh e comasach do dhaoine sealltainn ris agus faighinn fiosrachadh airson pàigheadh beagan, faighinn fiosrachadh air na daoine aca fhèin. Agus bhon a sin, tha sinn a' dol air adhart airson na clàran gu lèir a th' againn an seo, agus tha cairteal a mhillean ann, a chur air an eadar-lìon. Saoilidh sinn nach eil e comasach, ach tha iad ag ràdh rinn gu bheil e comasach 's gun gabh e dèanamh, agus bidh sinn a' creic sin airson sealladh, airson airgead a thoirt a-steach 's cumail an t-àite a' dol. Agus 's e sin an rud air am bi sinn ag obair airson na dà bhliadhna. Thuilleadh air a bhith foillseachadh leabhraichean, bidh Bill a' sgrìobhadh 's e air 58 leabhar a sgrìobhadh. Agus tha gu leòr cuspairean aige fhathast mu dheidhinn a sgrìobhadh. Agus gu leòr obair againn ri dhèanamh fhathast.